Daamid ja herrad, poistüdrukud, teie kõrvedesse ja silmedesse on jõudnud teine tase, see on lävele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist! Ning te kuulete, vaatate saadet numbriga 370. Ja saate on pikem kui tund aega. Me peame kohe võtma eesmärgiks selle. Hakkame tegema mõttepause. Teist nädalat järjest oli karm kriitika. Ja kriitik tegi kriitikat. Et ei kõlba kuhugi podcast, mis on alla tunni abik. Ja jutluste X oli ka, kes ütles, et ta isegi ei saa joosta, sellepärast, et ta kuulub joostes meie saadete, siis niimoodi jäävad vahemad lühikeseks. Mõtle nagu, milline mõju on sellel, et sa istud kodus, sa teed sõpradega podcasti. Ja siis kellelgi jääb trenn lühikeseks sinu pärast, et nagu mingi me mõtlesime, et me soovitame häid videomänge või räägime, mis mängumaailmas toimub, aga et see jõuab nagu sinna maale, et kellelgi jääb tänu sellele trenn lühikeseks. Karm. Istud kodus perset laiaks ja nagu sa mõjutad nii palju inimesi sellega. Jah, täpselt. Rets. Aga heakene küll, liigume siis kommentaaride juurde, kui me juba natukene siin õrritasime. Discordi tekkis üle pikka aja kriitik, kes kirjutas järgmist. Tere nohikud, pole ammu kirjutanud. Kuulan endiselt teie saateid, aga paar viimast osa on latialt läbiminekud olnud. Alla ühe tunni pole aksepteeritavad. Aga nagu üks legendaarne tegelane kunagi öelnud, don't be sorry, Jesus Kristus, mida peale ma mõtlesin praegu. Don't be sorry, be better. Seega suudate paremini. Tahtsin teada anda, et täna suutsin siis PS5 peal lõpuks Horizon Forbidden Westi teha 100% peale. Aega kulus selle peale vaid 83 tundi ja tunnen, et olen täisinnaga ostetud mängus saanud kõik, mis sel pakkuda oli. Muidugi on ka Platinum trofee. Nüüd siis on mõlemad Horizonid tehtud 100% ja Platinum. Jääb kolmandat osa ootama. Joh, ei tii, Jesus Christ. Ma vaatasin aga hiljuti, et minu esimese... Tähendab, Horizon Zero Dawni alla kulus mul ka mingi 90+ tundi, aga sinna on nagu mingid sellised natukene teist läbi mängu ka. Kas sa said 90 tunni jooksul kätte Platinumi või? Ei, ma ei viitsin seda vist jahtada. Okei. Liigume edasi. Kurb on aga see, et nüüd on vaja uut mängu, mis niimoodi hukiks. Võimalik, et selleks on Returnal. Aga sõber käib hirmsasti peale, et ma Borderlands 3 ettevõtaks, kuigi see mäng ei meeldi mulle üldse. Graafika stiil on juba rõve. Kindlasti palju teile meeldib, aga mind häirib see multikas. Aga eks elu näitab, mis järgmisena käiku läheb. Nüüd aga rõõmsalt, sulgudes loe kurvalt, uninstall. Kes teist mängivad PlayStation 4 PlayStation 5 peal, siis küsiks, et kui oluline on Platinum trofee kättesaamine teie jaoks. Mitu Platinumi ning mis mängud omad olemas on? Mulle meeldivad sellised mängud, kus ei ole raskusastmega seotud trofeesid. Õnneks viimasel ajal on selliseid mänge tulema hakanud. Returnal peaks samamoodi olema. Selline tekst siis seekord olge mohedad nägudeni teie kriitik. Seleta mulle korraks mina, kes ei ole Xboxi peal mängija, kuidas need Xboxi ja PlayStationi trofeed erinevad ja kuidas nad seotud on? Xboxi peal on sul teatud, tavaliselt on sul 1000 nii-öelda seda punkti, gamerscore punkti ja siis see on jaotatud mingiteks, ma ei tea, suvalisteks seksioonideks, et taal on mingi 10-sed ja 30-sed ja 100-sed ja 50-sed mingid sellised achievementid, ala mingi mängid mängu läbi, saad 100 punkti achievementi ja siis ütles, et jah, good job. Aga ja siis nagu üleüldiselt Xboxi peal sul on gamerscore, mida sa kogud achievementid kaudu ja siis see gamerscore kasvab mida rohkem achievementid. PlayStationi peal on sul trofeed, mis jagunevad siis pronks, hõbe ja kuld plus siis veel platinum saad selle, kui sul on kõik teised kätte saadud, aga nagu need pronks, hõbe ja kuld, need on jagatud selle järgi enam vähem selle järgi, et kui rasked need nende trofeede lahtilukustamine on. Okei. Mina mingi hetk vaatasin, vaata meil ju levelis on Jorven, kes tegeleb nende trofee hantimistega ja siis tema tõstatas selle küsimuse ükskord, et palju kellelgi midagi on, siis ma hakkasin vaatama, et mul ei ole mitte ühtegi platniumi, vist äkki üks kuld ja siis mingi hunnik pronks ja äkki mõni hõbe ka.
aga et ma ei ole seda kunagi nagu teadlikult tegelenud selle tegevusega, sest et mul on ka niisama mängude läbi mängimisega raskusi, siis rääkimata mingisugustest trofeede hantimisest nagu. Et see on nagu, see on lahe, et on olemas sellised asjad või nagu kriitik ütles, et ta nüüd tänu sellele tunneb, et ta on sellest mängus 100% saanud, mida siis tegelikult see platinum trofee võikski sümboliseerida, et sa nüüd olnud noh, 100% on ja et see on nagu lahe, et sa saad seda kuidagi nagu mingisuguse mängustatud tegevusega mõõta siis. Minul mõned platinum trofeed on, mul on ämblikmehes, mõlemas ämblikmehes siis, pluss siis esimese ämblikmehe mängu mõlemas versioonis, ehk siis PS4 ja PS5 peal. Ja siis on Ratchet & Clankis võibolla, vist oli ja väga palju rohkem ei olegi. Need on mängud, kus ma olen näinud, et nende trofeede lahtilukustamine ei ole just kõige keerulisem, pluss niis need on mängud, mille mängimine on lõbus, mille puhul ei ole nagu kahju sellest ajast, mis ma pühendan sellele mängule peale seda, kui ma selle lihtsalt niisama läbi teen. Ma saan aru, et Horizoniga siis antud kommentaarid andjal oli samamoodi. Tundus vähemalt. Aga mis puudutab Borderlandsi visuaalset stiili, kuidas seda nimetati? Cel-shaded, jah. Et minu mõelest on sellega siuke teema, et sa paned alguses seda rohkem tähele, kui sa ei ole mängu hakanud mängima. Aga kui sa mängu mängid ja seda juba seal sees oled, siis tegelikult sa unustad väga kiiresti ära selle visuaalse stiili nüüd, et näiteks kui mina mängin praegu seda Tiny Tinat, siis see visuaalne eripära ei oma minu jaoks enam absoluutselt mitte mingit tähtsust. Ehk siis, et mina soovitan Borderlands 3 küll vähemalt proovida. Eriti arvestades seda, et praeguseks sa peaksid selle mängu suhteliselt hea hinnaga igapoolt kätte saama. Vast küll, jah. Ja eriti, kui sul on sõbrad, kellega koos seda mängida, siis kindlasti proovi. Sõbrad tulevad siin kasuks, jah. Mäletan, mul jäi Borderlands 3 pooleli, sest ma jäin mingi bossi kakluse taha, kus lihtsalt üksind edasi ei oleks saanud. Sest sul ei ole sõpru. Jah, pluss mul ei olnud leveleid ka piisavalt, et vastupanu osuta. Jutlustaja X Discordis kirjutas, teem juba kolmas kord pean ma oma neljapäevasele õhtusele jooksule laadima kella sisse mingi muu podcasti, kuna teie saade on juba kolmas nädal järjest alla tunni. Neljapäevane rutiinne jooks ei ole enam rutiin. Väike selgitus, tavaliselt neljapäeva õhtud on teise taseme jooks ja laupäeval siis puhata ja mängida jooks, kuna saated on suht sama pikad ajalised, mida kulutan enda liigutamisele vabas õhus. Kas ma tõesti pean hakkama neljapäeviti meediakriitikat oma kella laadima? Jeesus Kristus, ajad on tõesti karvid, kui peab meediakriitikat kuulama. Joh, haidi. Loodetavasti siis sel neljapäeval on õhtul jälle mõnus joosta. Jutuste X, mul on sulle küsimus, kas sa käid ainult neljapäevit ja laupäevit jooksmas? Või kas sa oled valinud omal jooksupäevad tänu sellele, millel ilmuvad Eestis videomängu podcastid? Et näiteks, kui kuskil peaks mingi kolmas podcast tulema, kas sa siis hakkad ka jooksma näiteks esmaspäeviti, kui see podcast peaks ilmuva pühapäeviti? Pigem siis nagu teisipäeviti, siis on vaat ilus rütm. Jah. Okei, hoiame pöialt, et jutlustaja X saab jälle jooksma hakata. YouTubes Priidu Joosing kirjutas, olles viimase aasta jooksul läbi mänginud kõik God of War mängud ja Dante's Inferno, siis pigem on need kõik head mängud. Steni negatiivset arvamust pole Dante's Inferno ära teeninud. Kui mängi meelde, siis on ilmselgelt sellest raske rõõmu tunda, aga keskpärane saast see mäng kindlasti ei ole. Pigem ütleks, et kui God of War meeldib, eriti just 1-2, siis soovitan Dante's Infernot proovida. Lõpetuseks küsin, et mis te arvate Saints Row mänguseeriast, kas ka keskpärane kloon või hea alternatiiv GTA-le? Mulle näiteks väga meeldib, kuidagi lõbus on võrreldes GTA-seeriga. Need on kaks täiesti erinevat mängu minu mõelest. Ma lugesin seda kommentaari, siis ma hakkasin mõtlema selle peale, et ma mäletan, siis kui sina äkki hakkasid ma Saints Rowst rääkima, siis oli ka see, et umbes, et see on nagu GTA, aga
lõbus või nagu siuke ajuvabam siis selles kontekstis. Aga nii palju, kui sa oled seda Saints Row mänginud, kuidagi see me oleme nagu sellest mingis kontekstist lahti saanud, et mingi aeg, et nagu avatud maailmaga mängu võrrelda automaatselt GTA-ga, aga et praegu need avatud maailmaga mängi on nii palju rohkem. Mm-hmm. Eks siis, et kui su selle tegevus toimub nagu kaas ajal ja on avatud maailma, kes sa kohe automaatselt pead seda võrdlema GTA-ga, mis on selles mõttes nagu, me oleme möödas sellest. Ja Saints Row mulle meeldib, sest et Saints Row on nii siuke eneseteadlik videomäng. Mul tuli just elukaasasega mingi aeg, kõikis oli kolmandat või neljandat episoodi, aga Epic Gamesis ära. Ja siis me natukene alguses mängisime seda, kus on see lennukist alla hüppamine. Ja siis, kus sa oled seal liugled nende autode vahel on ja siis on nagu nali seisneb selles, et kuidas ka see sinu mina tegelane mängus kommenteerib, et kuidas need asju nii palju seal autos oli. Eks siis, et see on nagu see neljanda seina lõhkumine või siuke teedpoolilik käitumine on seal mängus hästi tunda ja see on tegelikult nagu siuke väga meditatiivne siis vä, et lihtsalt saad mängida ja olla loll. Eks siis, et GTA selles kontekstis eriti viies episood on väga nagu teises suunas liikunud, et ta on nagu, kui me nüüd selle mitmikmängu jätame välja, eks siis kogu see GTA 5 üksikmängu lugu on väga ühiskonnakriitiline ja väga tõsine ja tegelikult puudutab väga siukseid olulisi teemasid, mis nüüdseks ka nii mitu aastat hiljem tegelikult ei ole muutunud. Kogu see poliitiline pool ja kõik see asi, mis on GTA 5 sees on Saints Row, mingil määral on ka seda proovitud teha läbi selle, et meil on mingi suur korporatsioon ja teeme kõik rahaks on ja aga seal on nagu mingi fuck it, suva see, et teeme pigem nalja, peaselt lõbus on. Tõsi ta on. Ta kunagi alguses oli, ta kindlasti oli rohkem nagu alternatiiv GTA-l, aga siis nad läksid nagu väga erinevatesse suundadesse enda selle identiteedi ja fookusega. No põhimõtteliselt Saints Row on midagi sarnast, mis GTA 5 mitmikmängus praegu toimub. Vaatab, täna või tuleb see uus Saints Row ka, vaatame kohe, kas sellel oli mingi täpsem kuupäev ka. Uus Saints Row 2022, august 23 ütleb meile Wikipedia, heakene küll. Gamescom ajal siis täpselt, jah. Siis on midagi oodata, jah. Tus. Võt siis, Dante's Inferno kohta tõenäoliselt, ma loodan järgmiseks nädalaks selle läbi teha. Ma praegu jätsin ta jälle natukeseks taha plaanile, sest olid muud mängud, millest me kohe varsti räägime. Aga enne veel, e-mail. Henri, kes meile sisukordi teeb kogu aeg, jättis seekord ka siis kommentaari, mis on järgmine. Ma pole kunagi aru saanud, mis kam suuremal enamusel välksündmustega seoses on. Eranditult igal korral, kui neid mainitakse, saavad need puid alla. Kas asi on selles, et need on liiga keerukad või lihtsalt selles, et nende gameplay pole just kõige haarvam ning jätab nüüri elamuse? Mulle endale isiklikult julgen ma seda nüüd öelda, need meeldivad. Ehk sellepärast, et rütmikad mu lemmik sanri ja see õrnalt seostub, küsimärk. Mine sa tea, aga ma tahaks teada, kuhu see koer siis lõpuks maetud on, et QTE alati laita saab. Tahad alustada kommenteerimist, Sul on mõte, või? Ei, nagu... Minu jaoks mul ei ole midagi välksündmuste vastu, kui nad on hästi tehtud. Aga tihti lugu välksündmused on, kui me näiteks räägime nagu sellest gamificationist, ehk siis nagu mängustamisest on ja et kuidas siis tuua nagu mingisugust mängulise elementi sinu igapäeva ellu, siis kõige lihtsam on see, et aga hakkame mingit kogemuspunkte korjama, siis sa saad leveleid ja siis mida kõrgemal levelis sa oled, seda soodsamalt sa saad asju osta. Ja. Et see on nagu minu mõttes nagu mingisugune sarnane asi, et see idee on tore. Ja tegelikult seda ideed saab väga põnevalt rakendada, aga on väga vähe minu meeles nagu mänge, kus on need hästi ära tehtud ja nagu mõnusalt kogu selle mängu tervikuga seostatud. Vaid et tihti need ongi, et okei, et meil on siin mingi asi, paneme mängijad tegema midagi, suva lükkame siia selle välksündmuse. Eks siis, et on siuke lihtsama vastupanu tee minek minu meelest. Mhm.
no veits on jah, siuk, et peasi, et mängijal oleks midagi teha. Meil on siin hästi pikad katsiinid. Fine, vajuta vahepeal nuppu. Kõige kohutavam näide selle puhul oli Fahrenheit David Cage'i mäng, kus siis mingid vennad, mingid kuridima kapuutsidega vennad seisid lihtsalt ringis ja arutasid asju, siis samal ajal mingi ekraani peal pidid mingit rütmi mängu mängima. Täiesti lamp see nagu üldse ei olnud oma vahel seotud, aga lihtsalt pidid tegema, et sul oleks midagi teha. Mõtlesin, et sa hakkasid rääkima sellest Dying Lighti lõpust. Mm-hmm. Seda ka. Aga jah, kui nad on hästi tehtud, siis miks mitte? No minu mõelest nagu Unchartedis on nad mõnusad. Mm-hmm. Või nagu kuidagi nad nagu... Okei, ma ei saa öelda mõnusad, vaid nad kuidagi nagu on põhjendatud seal rohkem selles kontekstis. Ja minu mõelest kuidagi nagu filmis oli ka neid... Ma ei oska nagu mingi konkreetselt näidet tuua, aga minu mõelest sinna nagu filmi tseenid üles ehitus oli ka kuidagi neid quick time evente nagu... Nagu vähemalt mulle tundus, et seal on hästi siuksed kohti. Mm-hmm. Jah. Dante's Inferno quick time eventid on lihtsalt ajale jalga jäänud, et mul see, et ma vajutan mingi 5-6 sekundit ühte nuppu, et elusid juurde saada, see on nagu lihtsalt mõtetu. Täpselt sama hästi võiks selle lahendada lihtsalt ühe nupuvajutusega ja mitte midagi muutuks. Mm. Igatahes need olid kommentaarid, sel nädalal jätke neid ikka igale poole, Discordi, YouTube'i, Facebooki, kirjutage meile podcast@level1.ee või siis saatke müstiliste kanalite kaudu. Räägime mängudest, kas sul on mänge? Tegelesin terve nädala vahetus CSGO stuudi üles ehitamisega ja selle raames tuli natukene CSGO-d mängida. Tuli mängida? No selles mõttes me testisime servereid ja siis seal läbi selle, et tuli natuke CSGO-d mängida, aga see on ka jah põhimõtteliselt nagu ainus mäng, millega ma nagu reaalselt olen viimase nädala jooksul kokku puutunud. Mm-hmm. Aga tahad sa natuke lähemalt rääkida, kuidas üritus möödus ja mis praegu toimub? Ma võin rääkida küll sellest ja ma panin küll tegelikult selle sinna dokumendi kõige lõppu, aga siis ma räägin oma nendest e-spordi mängudest, millega mina tegelen praegu. Mm-hmm. Ehk siis pühapäeval lõppes Rogue CSGO meistriliiga teine hooaeg, kus siis selgus tegelikult tellitavalt ikkagi nimetame võitjat Eesti meistriks. Ehk siis kuna paralleelselt ka meil toimusid Kesk- ja Ida-Euroopa CSGO meistrivõistluste kvalifikatsioonid, kus siis tegelikult kõige olulisemaks erandiks oli see, et Kesk- ja Ida-Euroopa kvalifikatsioonil sul võivad olla kaks väljaspoolt Eestit mängijat, aga Eesti meistrivõistlusel sul peavad olema kõik tiimi mängijad eestlased. Mm-hmm. Ja siis 8 tiimi oli meistriliigas, nendes siis selgus 4, kes pääses kohamängudele ja studiofinaali meil pääses siis 3 tiimi. Levadia Alliance, kes on tegelikult 2 aastat võitnud selle Eesti meistritiitli, SC Esport, kes on vaheldamatu praegu Eesti tippvõistkond ja ka antud turniiri kontekstis tõestasid seda ja siis Face It Police, kes tegelikuses enne mängis Vortexi nime all. Ja nüüd mängivad Coastal Mayhemi nime all, eks siis tegid lepingu ühe Põhja-Ameerika e-spordi organisatsiooniga. Selle jaoks, et saada nüüd kuidagi ametliku tuge sinna taha. Ja finaal ise, ma arvan, et oli väga vaatamänguline. Seal Postimehes Sinastin tegid ühega väga laheda video selle kohta, kuidas siis õkkest... teispoolt näidata, mis siis sellest ülekandes ka väljapoole jääb ja vaatajad oli palju, e-sportlased kõikeid rahule, olid mõned tehnilised errorid, aga kuna e-sport on tehnikasport, siis, mm-hmm. siis see käib siin asja juurde ja siis nüüd esmaspäeva hommikus siis kohe tuli sinna peale PGL Major Antwerp 2022, mis siis on põhimõtteliselt aasta kõige olulisem CSGO rahvusvaheline turniir. Ja seal esimesed mängud käivad ja üks eestlane on ka sellel aastal seal ja ka tema nüüd hakkab mängima 14. maist. Ehk siis, kes veel ei tea, siis Rops ja Face, kes on siis ALTV edetabelis praegu kohal number 1. Ehk siis
loodetavasti nad murravad selle needuse, sest tegelikuses varem vist tegelikult ongi vist ainult Navi olnud see võistkond, kes siis ALTV kohal number 1 olles võidavad ka majori ära, sest muidu seda ei ole minu meelest juhtunud. Ma ei ole üldse nagu kursis sellega. No see mõttes, et siin nüüd kindlasti keegi ütleb, et aeta, aga ala mingi aasta 2016 oli aine, aga selles mõttes, et pigem on nagu klassikaline see, et favoriidid ei võida majorit ära, kui see just ei ole Navi, aga Navil on praegu hästi palju igasuguseid sisepingeid ja kogu Ukraina sõja ja sellega seoses, et hästi aru saadav, miks nad natuke liimis lahti praegu on, aga et mitte kahjurõõmu tundes saab öelda, et Rops võiks ära võita. Vot siis. Mina ei ole CSGO-d mänginud. Tuli meelde, et ma peaks selle isegi uninstallima, sest see lihtsalt võtab mu kätte ruumi. Aga ma olen mänginud sellist asja nagu Trek to Yomi. See on siis Devolver Digitali alt ilmunud indikas. Me oleme siis vist seda enne varasemalt hellitavalt kutsunud külgvaates Ghost of Tsushimaks, sellepärast, et see on ka selline samurai mäng. Ta on, et kui Ghost of Tsushimas oli see teema, et sa said endale panna selle Kurosawa filtri peale, siis Trek to Yomi on mustvalge algusest lõpuni. Kõik filmgrain on peal ja esimene level on kohe selline väga tugeva Seven Samurai mõjutustega. Kas sina neid Seven Samurai ja neid filme vaatasid tänu Ghost of Tsushimale või? Jah, okay. Tsushima tõttu ma vaatasin ikka päris korralikult vaatasin. Mul on siia maani kõva kettu peal mingit vaatamata asja. Ma mõtlen, võibolla on Trek to Yomi see mäng, mis viib mind nende viimaste filmide juurde. Mulle filmikoolis näidati neid söögi alle söögi peale, sest on ikkagi väga-väga oluline osa sellest, miks meil kaasaegne kinokunst on selline nagu ta on. Aga räägi, kuidas mäng on. Ma olen natuke mingid livestream asju vaatanud. Ma täna just lõpetasin neljanda chapteri vist kokku on neid seal peaks olema 7. Ma ei tea, kui pikad need kui mahukas see viimane on, et kas ta on nagu siuke epilog või mitte, aga algselt need esimesed paar levelit on sellised väga siuke klassikaline samurai möll, kus sa käid levelis ringi ja siis aegajalt tulevad vastased vastu ja pead neid mõõgaga nahutama. Hiljem saad erinevaid muid relvi ka, mis aitavad sul natukene paremini hakkama saada. Sul on vibu ja siis need viskenoad ja siis mingi tulirelv, mingi minikahur, siukse stiilis. Aga ta on üldiselt on nagu tore, ta on natukene veits, hästi veits puine, mis on siuke, ma ei tea, mis on okei, sest on selline indikas, et Ghost of Tsushima sellist ülikiiret ja sujuvat võitlusmehaanikat nagu ma ei oodanudki, et ta ongi pisut selline ligadi logadi, mis minu mõnest nagu aitab sellele Kurosawa fiilile kaasa, sellepärast, et seal olid ka need võitlused olid sellised rough ja räpan, et ei ole mingi siuke Hollywoodilik stiliseeritud koreograafia. Ajast oli ka teine siis. Või nagu siuke päris. Aga nagu ta mingi järnevates levelites läks natukene see on nagu pisike spoiler, pange korraks kinni kui ei taha teada, aga ta läks nagu veits selliseks sürrimaks, et ta läks sinna kõrge mingi surnute maailma nii-öelda. Ja siis mõtlesin, et nagu see ei ole võibolla päris see, mida ma tahtsin selle mängu juurest. Vaata, kui sa seda My Friend Pedrot mäletad, see on ju ka sama levitaja poolt välja lastud on ja siis seal oli ka ju siuke kuidagi, et see nii-öelda muudatus toimubki siis selles, kui sa umbes sellesse hullumeelsusesse maailma lähed on ja kus need seined asjad olid, et võibolla see ongi nagu see käekirja, aga samas näiteks Pedro puhul mulle see jälle meeldis,
et sihuke nagu see nihestatus toimub lihtsalt läbi selle, on, et sa oledki lihtsalt peas soe, kes räägid mingi lendava banaaniga, on ja. Aga ma saan aru, et siis seal on see kehvemalt lahendatud, ja. Kas just kehvemalt, lihtsalt nagu, võibolla see on nagu lihtsalt see, et mina lootsin, et ongi nagu algusest lõpuni lihtsalt selline traditsiooniline samurai mäng, et ei ole mingit üleloomuliku elementi seal. Okei. Aga mäng ise näeb väga lahe välja ja treilerid on väga lahedad ja siin vahepeal Steamis oli see Devolver Digitali mingi soodukas. Ma ei tea, kas praegu vist enam on või ole. Vist ei tuleks olla. Et igal juhul seal oli ka see mäng soodus hinnaga, siis ma tõesti mõtlesin, et okei, et äkki peaks jälle omal ostma mingisugused mänge, mida ma järgmise paari kuu jooksul mängida ei jõua. Ok, mõistlik. Vaata, üks hetk, kas ma leian Steamist praegu veel. Mingid soodukad äkki neil veel on siin. Nad oli ikka päris korralik soodukas. Või nagu selles mõttes kogu nende mängude hunnikule. Sõnaga, peate ise uurima täpsemalt. Trek to Yomi ei ole ainus mäng, mida ma mänginud olen. Mängisin ühe teise asja läbi. Selleks teiseks asjaks oli Uncharted Golden Abyss PlayStation Vita peal. Ja see oli tore. Ma ei oska nagu midagi põhja paremamat öelda. Seal ei tekkinud mingeid uusi emotsioone võrreldes eelmise korraga, kui ma sellest rääkisin. Et on nagu äge, et selline seiklus on niivõrd pisikese konsooli sisse pandud. Vita üleüldine elamus siis alustades nende juhtkangide ja nuppudega ja värkedega ei ole võibolla mu lemmik, sest kõik on nii pisike. Sellest tulenevalt oli see nagu see tulistamisosa natukene kesisem, kui ma oleks tahtnud, aga samas mul on hea meel, et ma selle olen nüüd lõpuks läbi teinud ja nüüd on nagu selline kõdegi terviklikum tunne. Kus võrst, see on üks väheseid viita mänge, mis ma olen ise ka läbi mänginud. Et jah, mulle lihtsalt, ma praegu proovisin peas mõelda, kas ta tuli vist, viita oli juba päris kauaks selleks saaks väljas olnud, aina, kui see mäng tuli. Kui vaatan. Et see on kuidagi jaala mingisugune viita, mingi launch title. Viital on üldse nende mängudega probleeme natukene. Revealed, bla bla bla. Jaapanis ilmus 17. detsembril 2011 ja siis mujal maailmas 2012. veebruaris ja PlayStation Vita ilmus täpselt samal päeval, seega Jaapanis oli see launch title, jah. Okei. Siis ma ise mäletasin valesti. Igal juhul minu mõelest ma ei puutunud selle mänguga kohe alguses kokku. Ma sain ta mõni aeg hiljem omale. Võibolla sealt tekis see nihestatus. Aga ta on nagu, kui kellegile on võimalik viitale veel näpud taha saada ja sellele mängule ka ei ole, et Nathan Drake'i fänn, siis ma tegelikult soovitaks küll seda. Panin varsti hiljem kordum üle sellega, panin levelisse enda isikliku edetabeli ka ja ütleme nii, et viimaseks ta ei jäänud. Ja natukene enne kui ma Vita sulle tagasi andsin, siis ma proovisin neid muid mänge ka, mis seal karbis kaasas olid, mängisin Killzone'i natuke, see oli täitsa okei isegi, et seal kuidagi see tulistamine oli natukene mugavamalt lahendatud või ma ei tea, mis maagiat nad kasutasid, et see oli kuidagi mõnusam. Siis täitsa for fun proovisin seda F1 mängu ja proovisin Rayman Originsi ja siis Mortal Kombatit ja kõik oli nagu selline tore. Minule Vita peal vist isegi kõige sügavama mulje jätis Tearaway. Kus sa seda Tearaway? See oli nagu väga lahe kogemus just läbi selle, et seal nagu tõesti olid kõik need Vita võimalused olid nagu ära mängustatud, et see, et sa saad nagu päikesest nagu, et kesu see päike seal, siis on teed pilti sellest ja kuidagi kõik need tekstuurid asjad, et sellest tuli ju PlayStation 4 versioon ka, aga just, et nagu suuke
lapselik avastamisrõõm, mida sa siis tegelikkuses läbi selle, et su PlayStation 4-al ei olnud sellest pildistamisvõimalust, et see kõik kadus ju ära. Eks siis, et jah, selles mõttes, et see vist oli see ka seal karbis või ei olnud? Ma ei pannud tähele, vist ei olnud. Äkki seda oli mul digitaalselt. Jah. Võibolla. Igal juhul, see on üks minu eredamaid viita mängu kogemusi, mis on meeles. Võt siis. Ja see on põhimõtteliselt kõik sel nädalal. Uuel nädalal siis uued mängud jälle loodetavasti või noh, uued muljed vanadest mängudest. Aga enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is, youtube.com/level1ee, seal on selline kera on tore nupuka nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele. Sellele nupule on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Üru, Rein, Donisium, Juss ja Rallih 007. Aitäh teile! Ja aitäh ka Henri, kes meile jätkuvalt sisukordi loob YouTube'i tarbeks. Ja siis üks hüve, üks boonus, mille ma unustasin mainida jätkuvalt on see, et YouTube'is saad live streamida või videot ajal kasutada siis ka meie lõustadega emojisid. Oh yeah! Jee, ja võibolla kunagi tulevikus tekib ka sinna kanalil jälle midagi. Level1.ee, sealt võite leida Unchartedi mängude edetabeli. See on siis minu arvates, teie arvamus võib erineda. Ja mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, 13. mai Evil Dead The Game, PC, PlayStationid, Xboxid ja Switch. 17. mail Recursive Ruin PC peal ja 19. mail Vampire the Masquerade Swan Song PC, PlayStationid, Xboxid, Switch. Hea kompaktne. Ma tahan teada, mis see Swan Song täpsemalt oli. See on mistegi lisapaks sellele või? Roleplaying video game. Kui ta on siis eraldi seisev lisa või? Kas ta oli mingi episoodiline värk või? Ma just proovin ka praegu mõelda, nagu... Ma ei tea, võibolla mingi väiksem. Tundub küll suke väiksem. Ühesõnaga, siuksed teosed. Vaadake, mõelge, millega ja kas te tahate kokku puutuda. Aga uudised, ma panin siia neid hästi palju, et jutlustaja X saaks ikka jooksmas ära käia ja kriitik ei peaks ka nagu kurb olema. Mängud, millega ei pruugi enam kokku puutuda, vähemalt sellisel kujul nagu nad praegu on FIFA seeria. Sellepärast, et EA andis lõpuks nüüd ametlikult teada, et FIFA 23, eks siis sel aastal ilmuv jalgpallimäng jääb nende jaoks viimaseks FIFA mänguks, aga see tähendab lihtsalt seda, et EA ja FIFA ei jõudnud kokkuleppele FIFA litsentsi kasutamise puhul kasutamise osas ja sellest tulevalt on edaspidi selle Electronic Artsi jalgpalli mängu seeria nimi EA Sports FC. Kus üles täna ma just kolleegiga, kes on väga suur FIFA fan, arutasime sellel teemal, et tegelikusest nii-öelda FIFA katusorganisatsioon, kes siis korraldab neid FIFA maailmameistrivõistlusi, et nemad on tegelikusest nüüd seda vist äkki mingi 4 aastat teinud ja sellel aastal nad on kuidagi nagu on tunne, et nad on need asjad nii mõnusasti hakkanud paika loksutama või kuidagi need asjad nagu töötavad. Et kui sul ei ole enam oma nimelist mängu, kas sa siis hakkad ka sellesse valdkonda nagu nii palju panustama? Eks siis, et kui meil ongi näiteks, et sul on F1 on ja et siis see põhimõtteliselt terve F1-ga paraleelselt jookseb nüüd siis see F1 e-sport on ja või siis meil on PRC, kus siis samamoodi surutakse siis seda PRC mängu e-sporti on ja aga et kui meil nagu see jalgpalli osas kaob ära, et kas see siis teeb pigem head, kas see teeb halba, kas siis antakse nüüd nagu
võimalus metsikuks lääneks, kus siis kõikidel on võimalus midagi suurt teha. Mm-hmm. Et siuks, et hästi, hästi palju küsimusi tekis õhku. Ja ühe küsimuse võime kohe maha kriipsutada sellepärast, et sellel on vastus olemas. FIFA president Gianni Infantino ütles, et on ainult üks ja ainus mäng, üks ainus FIFA mäng ja see on see nimi jääb igaveseks kestma ja FIFA 24, 25, 26, see on igavesti ja jääb igavesti parimaks mänguks, ehk siis nad kavatsevad kellegi leida, kes uusi FIFA mäng hakkab tegema. Aha, okei, okay, nii pidi. Ja plus siis nad hakkavad tegema ka erinevaid mänge, et see EA ja FIFA leping või noh, lepingu pikendus, mille tõttu nagu FIFA 23 on veel nagu EA alt, mm-hmm. et see kehtib nii-öelda simulatsioonimängudele või noh, nagu et nii-öelda päris jalgpallimängule, aga nad saavad teha veel siis enne MM-i tahavad mingi mängu juba välja lasta FIFA siis ja mingid muid asju ka, et saavad, ma ei tea, nad saavad mingid kõrdi arkaadikaid välja lasta, kui nad tahavad. Lugesime välja sellest. Et siis, et FIFA ise katusorganisatsioonina põhimõtteliselt siis tegeleb sellega, et see nimi nagu edasi kanduks mängude maailmalkonnas. Okei. See on tegelikult, ma arvan, kõige halvem käik üldse. See tundub, jah. Ma ka nagu väga palju sellesse ei usu, et nad saavad seal midagi väga mõistliku korraldada, keda neil ikka võtta on. No, Konami ei saanud hakkama, ja FIFA või nagu EA enam vähem saab hakkama, aga neile meeldib raha. Mm-hmm. Ja siin ma olen näinud mingisugused väiksemaid treilereid mingisugust uute tulijate osas, aga kuna FIFA või nagu see spordimängud on nii litsentsides kinni, eks siis, et noh, näiteks see sama teema, et sul on nagu rallimänguna on Dirt 2.0 siiani ikkagi kõige parem, aga ta ei saa kunagi kõige paremaks enne, kui nad ei saa veerit see litsentsi omale aina. Eks siis, et nüüd järgmisest aastast peaks see olukord ka muutuma, eks siis sul on nagu see sport ja õigused ja nimed ja kogu see fännamine on nagu nii seotud oma vahel, et lõpuks sul võib kõige halvem jalgpallimäng üldse olla, aga kui tema saab omale selle FIFA nime külge, siis suure tõenäosusega seda mängu mängitakse. Mm-hmm. Tuli meelda, kunagi PlayStation 2 ajastul oli selline seeri nagu This is Football, Team Soho, kes ei ole juba ammu eksisteerinud vist, kes tegi The Getaway PlayStation 2 peal ja Spice Worldi, mis oli üpriski kesine rütmimäng. Siuke mängude portfoolio. Jah, aga et on nagu tehtud küll. Kunagi selle 2000 alguses või keskel mingi, nad lasid, keegi lasi mingi terve portsu klubi jalgpalli mänge välja, mingid kreedima Arsenalid ja sellised, kõikidel oli oma jalgamäng. Aga me ei mäleta, kas see oli ka nagu üks seeri või mitte. Aga Electronic Arts jaoks nagu väga palju midagi ei muutu, sellepärast, et FIFA branding kõige suurem asi, mis nad sellest saad, on nagu see nimi, plus siis MM-i mingi sisu loomine. Et neil on nagu kõik need klubid ja mängijad ja tiimide litsentsid on nagu eraldi. UEFA liiga on ka seal sees, et nagu et väga vähe jääb sealt mängust puudu, ma ütleks. Kas seal ei pidanud ikkagi olema niimoodi, et sa võid mingis kontekstis eraldi nende klubidega neid lepinguid teha ja mängijatega, aga põhimõtteliselt FIFA ikkagi, kui katusorganisatsioon lõpuks saab nendele lepingutele pänni panna ja et võibki põhimõtteliselt kõik need asjad nagu pea peale pöörata. Jusu, see oleks nagu veider. Ega selles mõttes, et sul on ju et see need asjad ikkagi siit ju seisavad, nii-öelda, see on see kolmnurk vaata.
Ühesõnaga jah, seal on kindlasti on mingisugused autoriõigused, mis on nagu nii sügavaks saetud, millest meie ilmselgelt ei saagi liht inimestena aru, et põhimõtteliselt, et elame näeme, mis e-jalgpalli valdkonnas siis toimuma hakkab. Mm-hmm. Et näeme seda uuel aastal tänavu tõenäoliselt. Või no tegelikult kui FIFA tahab teha neid MM-i mänge, siis tõenäoliselt võib juba sel suvel ka näha, jah. Mida me kindlasti sel suvel veel ei näe, on Mafia 4. Väidetavalt Mafia seeria uue teose kallal on tööd alustatud. Hangar 13 UK studio kuuldavasti teeb seda ja on siis selle mängu tegevus planeeritud triloogia, eelneva triloogia alguseks. Eks siis kõige esimene maffia nii-öelda, narratiivi poolest. Okei, okay, eks siis, et põhimõtteliselt me läheme ajast veel rohkem tagasi. Jah, me läheme ajast veel kui rohkem tagasi. Ja kasutavad siis Unreal Engine 5. Mm-hmm. See on päris lahe, mida nüüd Unreal Engine 5 nii-öelda ametlik väljatulek võib tegema hakata, sest kindlasti mänguarendajatel on ju varem juurdepääs olnud sellele, aga lihtsalt, et see kuidagi see võimekus ja see hüppe tundub päris lahe, et selles mõttes, et ja see, et nad lähevad nagu ajast tagasi veel rohkem, et ei hakka mingi taala, ma ei tea, 60-ndaid, 70-ndaid hakkama suruma sinna vahel, et see mulle ka tegelikult meeldib. Mm-hmm. Aga samal ajal Hangar 13 senine juht lahkub tukeist. Okei. Okay. Jah, see on ka väike detail. Ei tea, kui palju see mõjutab. Aga who knows, eks näis, sinna kuridi selleni, et me sellest mängust ükskõik mida kuuleme, et tulevikus sinna läheb tõenäoliselt väga palju aega veel. Mm-hmm, mm-hmm, kindlasti. Mm-hmm. Küll aga sai vahepeal siin kuulda sellisest mängust nagu Gotham Knights. Näidati päris sellest võrdlemise mahukat gameplay videot. Warner Brothers Games selle kallal siis töötab. Warner Brother Games Montreal WB Games, vabandust, ja siis nägi välja, nagu selle arendaja on studio, kes tegi Batman Arkham Origins, nali seisneb selles, et siis ongi, aga ka Batman Arkham Origins oli peaaegu nagu päris Batman Arkham mäng, aga lihtsalt mitte nii hea. Ja Gotham Knights näeb välja, nagu ta oleks mitte nii hea. Okei. Okay. Need animatsioonid olid sellised veits kanged ja kõik oli nagu siuke almost, aga kuskil nagu midagi puudu. Mm. Alati saab paremini. Mm-hmm. Mis on nagu kriti kurb pisut sellepärast, et see lugu ja nagu see põhi, mis seal all on, see tundub nagu hästi tuusnud kasutada seda Court of Owlsi. Mis on siis nagu siuke Secret Society Gotham Cities, kes on juba aastasadu kui mitte tuhandeid tagataustal niite tõmmanud. Mm. Aga jah, näitasid Nightwing ja Red Hood, ja siis Red Hoodil on mingid maagilised hüpped, mis aitavad tal üle katuste hüpata, siis nagu see nägi nii veider välja. Ma natuke klikkasin seda videoklippi, aga selles mõttes, et kuidagi üldse ei tõmmand. Mm-hmm. Aga vähemalt positiivne on see, et nad on otsustanud loobuda eelmise generatsiooni konsoolidest ja siis keskenduvad puhtalt PlayStation 5, Xbox Series X ja S peale, lisaks PC-lid muidugi. Mm. See on minu mõelest väga tervitatav. Mm-hmm. Tervitatav asjal, aga ma olen siin parem podcastis juba rääkinud ka, et miks ma nii arvan. Kindlasti mõned võivad pahased mu peale sellepärast olla, aga siis ma ütlen, et olge parem. Mm-hmm. Konsoolide saadavus ei ole nii halb enam. On aeg edasi liikuda, on aeg lahti lasta minevikust. Jah, on aeg omale osta koju LG C1 telekas ja sinna järgi panna konsool ja
järgmised paar aastat maksta järelmaksu. Ei, tegelikult see ei olnud praegu siin, isegi oska öelda, mis asi, majandussoovituse. Ma ei mäleta, kelle või no tähendab, mis mängu kohta seda spekuleeriti. Twitteris jäi lihtsalt silma, et sa lükkad mängu aastast 2022 aastase 2023, et siis teha täpselt seda sama, mida teeb Gotham Knights, eks siis sa nagu nii-öelda vaikselt pühid selle eelmise generatsiooni versiooni, et vaiba alle ütled, et jah, me keskendame ainult nendele uutele masinatele ja siis inimesed nagu on kuidagi mõistvamad sellepärast, et see ajaaken on suurem selle generatsiooni alguse vahel. Et kui sa seda 2021 teinud oleks, siis oleks siin juba pahased oldud. Siis oleks veits perse majas. Kindlasti. Rääkides persest majas, siis aastal 2020, jah, aastal 2020, september, see oli siis päris pikka aega tagasi, kuulutati välja Prince of Persia The Sands of Time remake. Mm-hmm. Ja siis kui see välja kuulutati, siis nad ütlesid, et 2021 jaanuar ilmub see. Mhm. Ja siis see nägi suhteliselt rämps välja ja siis nad lükkasid selle vaikselt edasi, ütlesime, et no tavai, siis me natukene töötame selle kallal veel. Ja siis nad on seda mitu korda nüüd edasi lükkanud ja nüüd nad tegid seda jälle. Ma kus üles olin isegi vahepeal, ma mäletan seda, kui sest mängust hakati rääkima, aga see on ju Ubisoft on ja. See on Ubisoft, jah. Ja, no see ei ole neile midagi uut, et nad oma mängudega hakkama ei saa. Mm-hmm. See on lihtsalt nagu minu arvates on lihtsalt naljakas, et see oli nagu see näiliselt oli nagu suuke suurem kondikava oli neil juba paigas, mm-hmm. sellepärast, et nad olid nii enesingi, et jah, see tuleb mingi paari kuu pärast. Ja siis nüüd on sellest paar aastat möödas ja nüüd nad siia maani ei tea, nagu millal see välja tuleb. Ja see olukord on veelgi jaburamaks muutunud sellepärast, et senine studio, kes selle kallal töötas, neilt võeti see projekt lihtsalt ära ja anti Ubisoft Montreali kätte. Et senimaani oli India Ubisoft Mumbai neil. Okei. Okay. Aga noh, selles mõttes, et rääkides Skull & Bonesist ja siukestest mängudest, siis noh, nad on natuke õnnetud, et ma saan aru, miks Eves tahab kogu kupatust maha müüa. Mm-hmm. Nüüd nad vist ei taha ka, nüüd nad vist vaikselt otsivad mingid võimalusi, et ei ole takistada seda, nagu ma kuskilt välja lugesin. Aga samas nüüd aksed on tõusnud tänu sellele uudisele jälle. Et nad tassid maha müüa või? Et nad tassid maha müüa. Okei. Okay. Neid väikseid prantsuse mehi küll. Et just nagu selle uudise valguses, et nende müügi uudiste valguses ja et need paljud projektid on nagu hädas kaasa arvatud siis Prince of Persia, et see Skull of Bones, võibolla olin kunagi seda varem kuulnud kuskilt, aga Skull of Bones selle ilmumine on seotud Singapuri valitsusega või midagi siukest, et neil on nagu leping tehtud Singapuriga, et see mäng ilmub. Ja siis sellepärast nad ei olegi saanud seda projekti korstnasse kirjutada, sest neil on nagu konkreetne kohustus selle väljaandmiseks. Kas seal on mingisugune turundustegevus siis seotud sellega või? Ma eeldan küll. Ja see on mõttes, et nagu midagi muud seal ei saa olla, et ilmselt ongi, et mingi tegevus toimub Singapuri mingisugustes ajaloolistes kohtades, kus sa siis saad umbes läbi selle ala Visit Estoniale sarnane organisatsioon, siis proovib kuidagi turismi või mingit siukest asja boostida. Mm-hmm. Ah jah, ma olin sellest eelmisel aastal suvel Kotaku vist avaldas ka siukse sarnase uudise. Aga okay. Jah, siis jah, Singapuri valitsusega on... käed löödud ja nüüd on nagu pekkis. See on naljakas. No jah. Mm-hmm. Ootame siis mängu. Mis ei ole niinvõrd naljakas, on asjaolu, et Xbox oli siin hiljuti väidetavalt vähemalt ookeanid, aga hädas enda netiühendusega. Teenused olid mitu päeva maas. Ja kuna
hästi paljud Xboxi tegevustest on seotud internetiga, siis paljud avastasid, et oi, ma ei saa mängida sellepärast, et interneti ei ole. Seal oli siis põhimõtteliselt seotud nende DRM-kaitsetega, kus sul siis põhimõtteliselt läbi interneti kinnitati, et jah, see mäng on legaalne, jah, sa päriselt oled ostnud selle ja siis ei saa oma mänge mängida. Suurem osa nagu sellest probleemist on bypassitav vist tänu sellele, et sa märgid selle Xboxi enda nii-öelda kodukonsooliks, aga ka siin väidetavalt leidus ka inimesi, kes olid seda teinud ja ikka nagu sattusid selle probleemi otsa, nii et. Okay. Et natuke nukker, jah, et võiks nagu kogu aeg töötada see süsteem samas, mitte ükski süsteem ei ole 100% lolli kindel ja nii või naa, võib juhtuda, et ei saa lihtsalt. Sellega seoses mul tuleb meelda, et ma peaks oma selle Gamepassi konto kuidagi korda saama, peaks välja mõtlema, kuhu ma sisse olen loginud, kus mingi teine regioon on, sest mul on need arvutid vahepeal tekinud nii palju, meil on ju Studiosse tuli ka ju 3 lauaarvutit, et meie ilmselt tuleb oma mingi Microsofti kontoga sinna kuhugi sisse logitud ja sealt see asi nii-öelda on nagu nihkesse läinud. Mm-hmm. See on jah, see kontode sisse logimine, see on hästi tore, mul ju peale mängutööd ka avastasin, et keegi on mu konto peal mänginud PS4 peal Fifat ja Warzone'i. No, tore ju. Ja, muidu ise ei olnud mängiks, mina. Muidu ise ei mängiks neid. Vähemalt mängud on mängitud. Ja vähemalt keegi naudib. Ja. Aga räägime vahelduseks Nintendost ka ja kui juba jutt nautimisele läks, siis endine Nintendo Ameerika filiaali president Reggie Fils-Aimé ütles, et tema ei nautinud mõningaid asju Nintendo ajal. Üheks selleks oli aastal 2004 GameCube peal ilmunud mäng Donkey Konga, mida ta lausa vihkas, mis ta arvas, et see teeb brändile halba. Siis lisaks sellele ta ütles, et Game Boy Micro, mis on hästi selline pisike, aga armas, aga võib-olla kaheldava väärtusega pihukonsool, et ta ütles, et ta oli sunnitud selle välja laskma ja nagu turule paiskama, et tema tõenäoliselt ei oleks seda teinud ja igasugused huvitavaid asju on Reggie viimasel ajal välja käinud, et vist nagu kiitis ka natukene blokiahelat, ütles, et Animal Crossing ja blokiahel oleks üke hea kombo. Oh, issand. Mm-hmm. Kaua ta oli Nintendos? Issand, päris palju. Ikka mõtlen selle peale, et nagu, et see on nagu lahe, et sa hoiad kõigel niimoodi silm peal ilmselt nagu suurte toodetega, sa ilmselt peadki seda tegema, aga et kui palju nagu nii kõrge juht üldse nagu peab kokku puutuma need iga väiksema mänguga, mis tolles regioonis Nintendo peal välja ilmub. Eks siis, et kas ta peab kõik siis läbi mängima või nagu sellisel juhul ei jää ju töötegemiseks aega. Ei tea, jah. Ja siis Reggie ütles, et talle meeldib Halo. See Halo on üks tema lemmik mänguseeretest, mis ei ole Nintendo oma. Et see kõlab natuke sellisena, et tüübilise lihtsalt mingisugune ettevõtte juhi kohalt maha astudes mingi NDA lepingu tähtaeg läbi ja siis ta nüüd saab hakata rääkima. Et tegelikult ma ei ole Nintendo, tegelikult ma olen Mr. Halo nagu. Ja ei, tegelikult Microsoft on ikka väga hea, kõige parem konsool on Xbox. Ja siis on nagu pill, anna mulle tööd vaata. Mhm. Aga Nintendo lainel jätkates siis siin analüütikud ennustavad, et vähemalt 2 aastat läheb veel kuniks Nintendo järgmise konsooli välja kuulutab ja turule toob. Ja olge mausad, põhjuseid viivitamiseks on päris korralikult sellepärast, et hiljutised numbrid näitasid, et ikka läheb hästi neil. Kõigest hoolimata läheb hästi. Kõigest hoolimata, jah. Ikka päris korralikult. No see on jah see teema, et miks sa nagu muudad midagi, mis töötab. Switchi eluea müük on nüüd 107,6 miljonit konsooli.
Kas ma nägin õigesti, et PlayStation 5 tuli nüüd 20 miljonit täis või? Võibolla. Kuskil mingid numbrid võid küll. Läi nagu mingisugune 20 miljonit täis ilma. Tšiki, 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 tšiki. Aga seal on kindlasti see teema, et kui oleks rohkem, osataks rohkem. Seal oli küsimus nagu selles, et nõudlus väiksem oleks. Mm-hmm. 2021. aasta lõpuks 17,3 miljonit. No siis praegu siuke 20 tundub loogiline. Tundub jah, siuke mõistlik. Ja Switch Sports on samuti hästi müünud. See, mis just alles hiljuti ilmus. Ja siis eeldatakse, et tõenäoliselt tänu sellele, et viis sportsi fännid kõik ostsid ka Switch Sportsi endale. Oled sa ise seda mänginud? Ei ole, ma ei viitsi. Okay. See ei näe nii tuus välja. Seal on need mingid Nintendo poolt loodud tegelased ja see lihtsalt is a no-go. Viis sportsi laadseid mänge tuleb mängida Mii. Tegeles kõjudega. Täpselt, seal nagu pool oligi sellest, et sa nüüd lood ise ennast sinna sisse ja siis sa lased oma elukaaslase sulle virtuaalselt molli anda boksis. Võt siis, aga mi tea, naerame natuke Square Enixile sellepärast, et neil on paar mängu. Mitte ainult sellepärast, et nad müüsid maha stuudiod ja väga head intellektuaalomandid, aga ka selle üle, et neil on alles jäänud sellised seeriad, millel kõige paremini just ei lähe. Alustame sellest, millel läheb natukene paremini. Selleks on Outriders, People Can Fly, see vaesemehe Destiny. Mm-hmm. Mis ei ole no sellel ei läinud just kõige paremini, sellel ei läinud kõige halvemini, aga nad ei ole kulusid nulli saanud seega, sellepärast ei ole ka Square Enix neil autoritasusid maksnud. Aha. The group received no royalties from the publisher for the period to December 31st 2021. Which means that as the reporting date, net proceeds from the sale of Outriders were insufficient to recover the costs and expenses incurred by the publisher to develop, distribute and promote the title. Võt siis. Ja no jah, kui raha ei teeni, siis ei saa palka ka. Aga selles mõttes, et Square Enix vist on varem öelnud, et 3,5 miljonit inimest mängisid seda mängu osaliselt tänu sellele, et see ilmus Game Passis. Mis on tegelikult ju tore number, eriti kui sa arvastad seda, et Babylon's Fall, mis ilmus märtsikuu alguses, nüüd pisut rohkem kui kuu aega hiljem on Steamis aset leidnud olukordi, kus on seda mänginud ainult üks inimene või lausa null inimest. On see siis täiesti nii kehv mäng või? Ma saan aru, et see on nagu täiesti mitte midagi ütlev mäng. See trailer on nii kehv olnud, kõik on nagu, aga kas mäng ise on kehv või? Ma ei tea, aga kui see näeb juba selline, okay, yeah, nagu selline välja, nagu ta näeb, siis on aru saada, miks keegi väga ei taha mängida seda. Jah. Okei. 9. mai oli see kuupäev, kui Steamis registreeriti null mängijat. Kas see tuli ka Game Passi või see ei ole tulnud Game Passi või? Ei, seda ei ole tulnud Game Passi. Okay. Võibolla tuleb see Game Passi, hey, who knows, selles mõttes Guardians of the Galaxy ju hiljem tuli, arendajad ütlesid, et see aitas jõuda uute inimesteni, Babylon's Fallil, muidugi me ei tea, kuidas, see vist on ainult PlayStation, nii kuni, Babylon's Fall seega Game Passi ei jõua, aga kui ta oleks Xboxi peal, siis ma eeldan, et see aitaks neil natukene paremini eksisteerida. Ja kindlasti. Mm-hmm. Aga mis see põhjus on, miks ta Xboxi peal ei tund? Who knows? Square'ile meeldib PlayStation. No jah, nad on ju sama kandi mehed. Sama kandi mehed, jah.
ühesõnaga sellised lood Square Enixil kuidagi üldse ei õnnestu, aga võib-olla hakkab õnnestuma lähitulevikus, sellepärast et väidetavalt on Final Fantasy 16 põhimõtteliselt valmis saamas ja stuudio on ka valmis selleks, et paisata lähitulevikus meieni esimene treiler. See on lahe, kuidas nemad asju ajavad, et see põhimõtteliselt mäng hakkab valmis saama ja siis me teeme treileri. Aga Final Fantasy on selles mõttes juhke seeria, kellel on nagu elupõlised, elukutselised fännid, et selles mõttes, et seal nagu, ma arvan, et minust on see seeria mööda jooksnud välja arvatud episood 13.2, aga ma tean, et ma tean väga palju inimesi, kes ongi nagu põhimõtteliselt, et lapsepõlve ainsad mängud olid Final Fantasy, kus nad umbes tänu millele nad õppisid nii lugema kui ingliskeelt rääkima kui soengu moodi kandma, kui ma ei tea, mis see asju veel on. Jeesus Kristus, seal need soengu moed on ikka päris korralikud. No, sa ju tead, kellest ma räägin, on, kes on pikalt näinud välja nagu Final Fantasy tegelased. Mitte paha pärast. Ilusad inimesed. Mm-hmm. Ei, kõik on väga, väga, väga tore. Peaks võib-olla mõtlema selle peale, et Final Fantasy 7 selle DLC läbi tegema või noh, ostmeja läbi tegema, sest tegelikult, või noh, remake tähendab. Sest remake oli väga tuus, see mulle meeldis. Okei. Ja Stranger of Paradise on täpselt samamoodi veel mängimata. See on ka Final Fantasy basically. Lisaks veel saab mängida mingil moel Duke Nukem Foreverit, aga mitte muidugi seda, mis lõpuks poeletidele jõudis, vaid seda, mida vahepeal arendati aastal 2001. Selle mingi osa sellest on interneti lekkinud ja siis saab natuke aimu, mis selle vahepeal juhtus. Ma vaatasin seda videot, mis selle lekkega kaasas oli, kus mootorata sõitmine, et noh, võiks juba ainuksi sellepärast seda proovida, sest see Duke Nukem Forever on kui siuke nii õnnetu lugu. No küll, jah. Aga see on selle lekke kaudu klaariti ka arveid natukene endise Apogee töötajad siis seal natukene omavahel madistasid või midagi sellest, viskasid sõnu välja. Ta mis mõttes ma ei saa aru praegu? Oota, ma võtsin kohe üles selle. Aga siin natukene räägite sellest. Scott Miller, Apogee asutaja, siis ütles, et sellel projektil oli probleeme ja tema nagu üritas päästa ja bla bla bla. Ja siis üks teine töötaja viskas Twitteris, et see on täielik bullshit, et ta ei teinud mitte midagi. Aha, okay. Ja siis tänu temale see projekt ja stuudio põhja läksid. Eks siis see põhimõtteliselt 21 aastat tagasi tekitatud haavad ei ole siiani ära lakutud, ja? Mm-hmm, põhimõtteliselt, jah. 21 aastat, päris jõhke. Et sinu töö lekib interneti, siis sa vaatad, et tunded mu sees ujuvad taas pinnale. Ei, nagu selles mõttes, et mängud paratamatult on ju selline meedium, kui sa seod ennast väga emotsionaalselt, on ju. Eks siis, et ma küll ei oska millega võrrelda, et ma ei tea, sinu ja su eksi ühine pilt 21 aastat hiljem nagu lekib netti kuhugi või midagi sellest, ma ei tea. See on nagu see Kim Kardashiani sextape, mis hiljuti Robloxi jõudis. Ja täpselt. Mm-hmm. Ja siis tema poeg tuleb küsima selle kohta. Ja siis pärast Robloxi vennad räägivad, et ei, no see on võimatu, tegelikult see lihtsalt ei saa kuskilt filtritest läbi jõuda. Ja see on ju, see pornokas oli meil hoopis teises arvutis, see ei ole kuidagi Robloxiga seotud. Joh, ei tii. Aga rääkides Kim Kardashianist või täpsemalt tema endisest abikaasast Kanye Westist, tuleme tagasi Nintendo lainele, siin jagati vahepeal ühte lugu, kuidas
Shigeru Miyamoto, Nintendo legendaarne arendaja, rääkis, kuidas Kanye West kunagi tema juures isiklikult käis rääkimas sellest, kuidas ta tahab enda ema taevasse reisimisest mängu teha. Ja siis Kanye West läks E3-le ja siis Nintendo seal puhtis nõudis, ma tahan Miyamotoga rääkida. Ja siis Kanye West kirjeldas enda mängu Miyamotole, siis pärast Miyamoto ütles, jah, et see oli väga huvitav. Ega midagi muudis selle kohta ei saa öelda kui huvitav. Nee, seda küll, jah. Kanye on ikka naljakas mees. See on tõesti ikka sõike huvitav. Huvitav lugu, kentsakas. See on umbes see sama nagu, kes ei ole kuidagi võrreldav, aga kuidas Eesti koomikud räägivad, et enne lavale minekud tuleb kuus õlut ära ja on Pello, et kuule, mul on sulle üks nali, sa võid seda laval kasutada. Ja siis see ei ole naljakas. Need Vellod, need käisid seal selles saates, kus neid anekdoote räägiti. Mida iganes sünne vedas seda vist või? Oli vist mingi sõike asja vahepeal. See oli suhteliselt halb või no mitte suhteliselt, see oli ikka väga halb. Kõlab täpselt sellisena. Võt, need olid uudised, vist ei ole rohkem midagi huvitavat. Ma käisin natuke silmadega üle ka, sõike paikne on praegu, kõik saavad rahus oma mänge mängida. Aga! Positiivne on see, et uudised oli piisavalt, et episood tunni aja peale venitada enam vähem. Nukid. Õnneks mul on siin lõppu veel paar teemat jätud. Käisin ja vaatasin Doctor Strange, oota, mis on kuridi, multiversumi, Jeesus, hulluses või? Multiversumi hulluses? Oota, ma pean... Siuk eestikeelne tõlge või? Mäleta, see Jeesus. Multiverse of Madness on selle originaal. Ja kuidas see eesti keeles on? Oota, ma otsin üles selle. Multikulti. Hullumeelsuse multiversumis. Doctor Strange hullumeelsuse multiversumis. Aha. Jesus Christ. Joh, Heidi. Aga, tore film oli. Jah, vaata, kui ma siin koronasse nüüd jäin, siis ma hakkasin seda viimast Stämlik meest vaatama ja oligi täpselt, et jäin magama siis, kui need esimesed multiversi kollid tulid ja ärkasin siis, kui nad kõik sealt ära kadusid, et selles mõttes, et sellest multiversi teemast mul on natuke koppees juba. See kuidagi on nagu... Et see on selline kena mingi 9. klassi füüsika, kus sul räägitakse nendest, et jah, et need põhimõttelised võiksid võimalikud olla, et on nagu lõpmatu arv minasid või sinasid ja siis kuidagi, ma ei tea, koppanees. Mõelge midagi uut välja. Aga film ise oli hea, nagu ma saan aru, jah. Film ise oli hästi tuus. Või no, nagu ta oleks kindlasti saanud ägedam olla sellepärast, et Sam Raimi lavastas selle ja seal oli hästi palju selliseid raimilike elemente, nagu kohati sa vaatasid, et oo, jee, nagu mäletan selliseid tundeid Evil Dead ja Army of Darknessit vaadates. Aga nagu mis Raimit tagasi hoidis on asjaolu, et see peab sobituma mingi 27 erineva filmiga, eelneva filmiga ja siis mingit arvukate teleseriaalidega ka veel plus vaataja võidab väga palju sellest, et ta teab kõike neid eelnevaid filme ja telesarjad. Kui sa lähed nagu mingi nullist seda vaatama, siis ma eeldan, et see on ikkagi suhteliselt raske sellepärast, et nagu teatuid olulisi tegelasi, kellel on üpriski pikk ajalugu tänu nendele eelnevatele teostele, et nagu siin filmis tutvustatakse mingi paari minuti ja paari lausega ja siis sa pead nagu investeerima nende tegelaskujusse ennast, see nagu kuidagi väga ei tööta. Aga ma sain aru, et WandaVisioniga oli hästi palju seosta. Jah, et WandaVisioni vaatamine on võrdlemisi nagu kohustuslik. Aga jälle WandaVision on minu mõelest nagu seda sorti seriaal, mis töötab ka nagu omaette tervikuna, et see pea umbes nagu see mingit seda
ma isegi ei tea, mis mitukümmet filmi sealt enne ära vaatama, sest WandaVision lihtsalt on lahe. Ta nagu, ta töötab, ta on tervik oma ette. Mm-hmm. Tol hetkel vist pidid ära vaatama, ma ei tea, mingi 23-4 filmi äkki või? Mhm. Ma päris täpselt ei tea, mis, kus kohas see piir jooksis. Aga jah, WandaVisioni sari õnneks on nagu väärt vaatamist. Ma saan aru, et boonuseid on veel siis ka, kui sa vaatad neid What If'e ja vaatad Lokit ja jumal teab, mida veel. Selle okay. kohta vist enne seda, kui see nagu kinodesse jõudis, siis on Twitteris levis mingi meem ka, et Doctor Strange'ist aru saada, siis pead vaatama ära WandaVisioni ja esimese Doctor Strange'i lugema läbi Karl Marxi ja kuredi ma ei tea, mida veel, et nagu hästi palju sellised jaburusi pandi ritte ja siis nagu that was funny aga jah, film ise nagu tegelikult hästi äge, et kui nagu ühel hetkel on aru saada, et läheb kuidagi vabamaks see, nagu, et murtakse natuke sellest ette antud raamistikust välja ja siis nagu Raimi saab hullu panna ja mingit siuksest kämpi teha veits natuke sinna ka. Okay. Et need osad on hästi äged, et mida rohkem lõpupoole seda nagu rohkem on nagu sellel pimedas kinosaali sirjus, mõtles, et fuck, see on äge. Tus. Mm-hmm. Et selles mõttes tasub minna küll, et ma ei tea, mulle meeldis tõenäoliselt on üks ägedamaid Marveli asju, mida ma näinud olen, jah. Kohe nii või? Okei. Mm-hmm. Okei. Sul on nüüd minu tähelepanu. Aga kuskil jäi silma, et Marvelil on artikkel, mille point oligi see, et Marvelil on resissööride probleem ja siis nagu see, kogu see probleem ongi, et sa võid tuua hästi palju erinevaid resissööre, erinevate visioonide ja erinevate käekirjadega, aga nagu see kaotab osaliselt mõtte, kui sul on ikkagi nagu niivõrd jäik kondikava, mida sa jälgema pead. Just nagu need kõik see continuity ja mingid suhted ja no, teatud valem siiski, et sa pead nagu sellist huumorit tegema veits. Thoris tuleb ju ka nüüd uus film, enne. Mm-hmm. Ja selle isegi siuke see visuaalne lähenemine või siuke kuidagi neopopilik stiil mulle täitsa meeldis. Jah, see oli ka äge, see kolmas osa, Ragnarök, peaks seda uuesti vaatama. Jah, see oli tuus jah, Thor, Armastus ja kõu jõuab kinodesse 8. juulil. Ah, juba väh, okei. Okay. Jah. No siin on mingi kuridi... Neil on nii palju asju töös korraga, et selles mõttes, et sa saadki võimiselt üle ühe kuu kogu aeg nagu midagi uut välja pritsida. Neil ongi vist see kuridi tempo on see, et mingi aala 3 filmi aastas või? Äkki. Okei. Või 2 kindlasti, aga võibolla isegi 3. No jah, lööd lihtsalt massi ja raha patakaga, no. Seda neil jagub. Ma isegi mõtlen selle peale, et juunikuus tuleb Disney Plus juba lõpuks Eestisse, siis nagu vähemalt alguses tahaks seda teenust kasutada, et saab normaalselt neid sarju ka vaadata. Okei. Okay. Järgi. Okei. Okay. Sest mul on seal päris palju, mida ma ei ole viitsinud lihtsalt muude vahendite abil uurida. Ida-Euroopa oma Netflixe. Ja kõige lõppu hästi pisikene Toki Toki Loserite klubi crossover vaatan sellist animeseriaali nagu Spy X Family või Spy Family, ma ei tea, kas see X on seal vajalik vahel või ei ole, aga siuke tore humoorikas sari räägib spioonist, kelle missiooniks on kahe riigi oma vaheline sõda ära hoida teatud andmeid varastades, aga selle andmete kättesaamiseks mingi analoogse ülesande sooritamiseks on tal vaja pere luua ja mingi see eliitkooli sisse saada ja siis seda leiab endale naise, kes on palgamõrtsukas ja tütre, kes on telepaat. Ja siis on
humoorikad situatsioonid. Aha, okei. Okay. Plus see näeb nuinu välja. Me hakkasime elukaaslasega vaatama Mr. Robotit. Mhm. See vist nüüdseks on läbi, on ja, neli hooaega. Peaks olema küll, jah. Okei, okay, siis ma mäletan kunagi, ma jäin esimese hooaja peale ja kuidagi pooleli, ta tundus natuke liiga depressiivne, aga praegu sellisesse depressiivsesse maailmas on nagu sobib täitsa hästi ja siis seal oligi see, et me tegime mingit CSGO turniiri, kus ma pidin nagu serverid programmeerima, eks siis ma pidin Steam'i ja ID-sid kirjutama kuhugi sinna serveri lubatud koodiriite sisse, siis ma tundsin ka, et oh, ma olen nagu Mr. Robot vaatama, aga häki näin, ja. Aga Mr., sa oled näinud Mr. Robotit? Ma olen teadlik selle olemasolust. Okay. Ta on nagu... Mulle meeldib see, kuidas ta natukene Breaking Badi likult muudab sanre. Eks siis, et ta kuidagi siuke nagu... Ongi mingi tõudukas põnevus mingi selliste asjade vahel nagu... pendeldab. Kuigi Breaking Badis oli seda tunduvalt rohkem ja tunduvalt nagu mängulisemalt lahendatud, siis siin selles Prince Robotis ikkagi sellest düsotoopialikku maailma on nagu proovitud depressiivsemana kujutada, kuigi tegelikult vahepeal võiks natuke nalja ka teha. Mm-hmm. Ega nali tuleb ainult kasuks, jah? Jah, täpselt nii. That's about it! Vaatame. Tuli ikka üle tunni, jah? Tuli. Ma loodan, et jutuste ja X-il oli mõnus joosta täna, tänasel neljapäevasel õhtul, kui ta jookseb meie saate seltsis. Ja et kriitik oli ka õnnelik ja kõik üle jäänud ka. Kus üles on päris imelik mõelda, et sa oled seda lauset öeldes tulevikus ühel higisel mehel kõrvas. Aga tema jaoks on see olevik. Jaa, võt see on multiverse nagu. Jaakere küll, kohtume juba järgmisel nädalal. Tšau.